Anhte ya ten kaw na asak hkrung ai, dai ni dinghta mungkan ga ntsa kaw dik nan dik taw nga ai, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe matut na bai, rau sha n-gun chyawm la ga, ngu nna ga saw dat ai ga re. Rai ngai ya, dai na anhte mungga kanawn mazum dawdap, mungga dawdap group kaw lawm ai kanu kawa ni, anhte dai na na mungga ga baw gaw Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni rai nga ga ai hpe dum ga, ngu ai ga baw kata kaw, anhte chyawm sumru yu ga. 2 Korintu laika daw ba 5 kaji 20 na ga yan re. Chyum mungga hpe mung ngai hti na nngai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw anhte a lata e shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet ya ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Hkristu a lam htinglet ya ai ni anhte rai nga ga ai, ngu tawn ai. Rai yang e gaw, asan sha, dai ni Karai Kasang a kasha tai na matu, anhte hpe yubak kaw hkye la ai Madu Yesu Hkristu, nang ngai pyi rai nsa shangai kaw na wudang ntsa AD 30 grup yin ahkying aten ladaw hta, ndang nla re, shi e jen sat na wudang hpe hpai rai nna, lam hkan e lang hte lang galau, Roma ni hpyen shi e sat na lit la nga ai hpyen du ni, shi hpe manu mana ngan ai anu kayat rai nna, jahtum ai wudang ntsa kaw e na matu nye matu yubak hka wa kau dat ya ai. Ndai yubak hka gaw hpa baw yubak hka re ta? Adam Ewa kaw nna Karai Kasang e san e san poi hkrat ai, yubak kaw hkrat sum mat ai matu mara ni yawng kaw kaye kau n mai re ai, hkritung mara, yubak mara, ndai hpe wudang ntsa kaw, na matu nye matu, nang shangai sa wa, ngai shangai sa wa, mahkra gaw, Karai Kasang a ningmu hta e, Dawi hkawhkam mi ngu na nu a hkritung kaw nna ngai le, hkritung kata kaw rawng nga kaw na yubak lu ai masha rai nngai, nga, anhte mung yubak hte she shangai sa wa, yubak a shabrai si ai, jahtum ai htani htana nga rai de sa wa ra, ning re ai matu mara ni hpe, wudang kaw Madu Yesu Hkristu nni nkri hkrum nna, anhte hpe hka wa kau ya ai, si hkam ai, tau hkrau shaga tawn ai, makoi mayang hkam ai, makoi mayang ai pyi kaw naw shara n lu, Arimahte Yawsep a lup kaw she gan shap nam e lup ai, shangai sa wa ten hta mung, Betlehem dumsu wulawng wushat wa kang kaw he shara la rai nna, wa mat ai ten hta mung dai hte maren, rai nna nang hpe ngai hpe hkye la ai. Dai hkye la ai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe nang na dat ai, ngai na dat ai. Dai gaw nye matu rai sai, ngai hpe yubak hka wa kau ya sai ngu hpe chye na hkap la kamsham nna, nye Madu re, nye a hkye hkrang la Madu re ngu nna myi mu myi hku hkap la jang, na la hte rau, myit masin kata kaw shin ra jaw, rai sa i nga jang e, anhte Karai Kasang a kasha. Dan majaw Karai Kasang a kasha tai nna, nawku hpung kata kaw nang ngai shang lawm nga ahkying aten ladaw hta, htani htana hte seng ai asak hkrun lam gaw chyeju hte sha Hkristu galaw da ya marang e kam na lu sa, rai timung, kanu kawa ni, Hkristan asak hkrung ai hkrun lam ngu ai, anhte naw hkawm ra. Karai Kasang e lata la Israela masha ni, mayam prat Egutu mungdan kaw nna Mawshe woi awn na wa ten nawng hkyem rap ai, wora hkran de matut na bai hkawm wa ahkying aten ladaw hta, shining 40 ning nam kaw dau yin ai, shanhte sa wa ra shara, dai ni na Israel, dai ni na mungkan ting ai chyawm yu taw nga Israel, Chyum laika hta Hkanan, rai gaw, tingtawk lam hku na hkawm nga ai jang, shin nga ya sha na ai, ngu tawn ai, Chyum ninghkring ni hka ja. Rai gaw, lani mi Malaysia hpe ginyu dat ai ten hta Malaysia na ai, ndai hpe lani mi, lani mi, laning mi di na nam ling kaw, 40 ning nam kaw dau yin nna she, Hkanan mungdan de hkrun lam hkawm wa ma ai. Lapran kaw grai ngan ai sharin shaga hkrum ai, lapran kaw gade mi ayak hkra rai tim ntsa na Karai Kasang shanhte hpe atsawm a lit la. Dai hte maren, Dai ni anhte mung gara nawku hpung kaw mi shang, Hkristu hpe she anhte myit hkut ai ram, Karai Kasang a kasha tai rai nna, dinghta mungkan hkrun lam hkawm nga ahkying aten ladaw hta e, dai na ga baw hte maren, Madu Yesu Hkristu a lam hpe htinglet ya kasha ni anhte rai ga ai, ngu hpe e, matut na anhte n-gun chyawm la ga ngu nna ga saw mayu ai. Rai gaw, chyum mungga hta, Naman a nta kaw na mayam num, Israela num kasha gaw kaning nga ta nga jang, anhte Chyum laika hta, 2 Hkawhkam laika daw ba 5 hta, kaji 2 kaw na 3 hta, aga law, ndai anhte hpyen jau bu wa hta byin ai hpe, aw, dai ni Shamari mare kaw nga Karai Kasang a masha wa hpang de he sa du ai rai yang gaw, mai na wa law, ngu mayu ai gaw, manggang shanhte a htung hta manggang kap ai, gade mi ram tim, gade mi hpyen jau bu kaba rai tim, manggang kap taw nga hpe mu ai re ngang gaw, gwi gwi rai na me, ndai lam mai shai wa baw, Karai Kasang a masha shamai shatsai ya lu hpe gwi gwi lapran kaw htinglet ya num kasha langai mi re ngu hpe anhte kasi la mai. Rai na langai mi, ya dai ni, Abraham yan Sara a kun dinghku kata kaw Isak wa dinghku shang ram wa ahkying aten ladaw hta Sara n nga mat ai. Dan e ten hta e shan wa sheta nhtoi 30 ya yawn hkrap nna, Abraham wa bai sharai la nna kasha hpe tsun ai, an wa hkrap nna me yawn na me n ngut ai, nang dinghku de ten rai sai, dai majaw gaw, nta kaw grai ngan kangka ai Eliasa kunhting wa hpe wa shangun nna me lai wa sai ten, gawk ngu naw ai ginra garai hpe n chye wa nga lai wa shara de na num sa tam na matu ngai shangun na re, nga nna kasha hpe tsun nna, kasha mung hpa kawa matsun ai kata kaw sim nga nna madat ai, dan e kaw e kunhting wa, dai ga, dai ginra shara de sa na me lu hkra, ya dai ni Rebekah ngu ai num hpe sa woi wa ai kaw yu ai shaloi, lapran kaw kasa re ga re kanu kwa ni, lapran kaw shi kasa tai na me sa woi wa. Rai nme, dai ni anhte a nawku hpung na ahkying aten ladaw hta gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang Pentekote hte shani shayu ya nna, ala ningnan rai nga Madu Yesu hte num ningnan rai nga ai, dai ni nawku hpung kaw lawm ai. Ya dai na Karai Kasang a mungga madat nga ai kanu kawa kanau kasha ni, anhte gara shara kaw mi nga tim, anhte hpan pang, majang mi nbung tim, anhte hpe yubak kaw na hkye la Yesu a kasha, Yesu Deda nawku hpung kaw shang lawm ai ni gaw, dai ni Chyoi pra Wenyi anhte hpe e lam lau taw nga ahkying aten ladaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang, Madu Yesu e hkap la kamsham ai ni hta rai jang, Chyoi pra Wenyi myit masin kata shanu na me, anhte hpe lam woi ningshawng tai ya nga ahkying aten ladaw re. Dai majaw, dai na na, anhte mungga ga baw hta e, dai ni galoi wa anhte nawku hpung hpe zing la na re n chye, rai timung, anhte hta byin taw nga mabyin lam ni, sape ni, Tsanlun bum kaw Madu Yesu hpe kahtep nna san ai ga gaw, Mahte laika daw ba 24, kaji 4, 5, 6, 7, matut manoi hti ai ten hta, Madu Yesu tsun ai ga, dai ni kanu kawa ni, anhte makau grup yin, anhte hkan e byin taw nga sai. Rai gaw, dai ni, anhte hta hpyen masa ya hkak dik ai, dai ni lusha lam kaw na hkawt, ga lu ga sha lam ni kaw na hkawt, ana zinli kaw na hkawt, anhte n na ga shi ga, n byin ga mabyin lam ni, anhte kaw e grai rai na hkru, hkru rai na me hkan nang ai, zawn rai na hkrit ra dik ai ahkying aten ladaw rai taw nga. Dan e nga gaw, dai ni anhte gaw gade adat kasa re, anhte gaw Hkristu a adat kasa, Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu dai ni nga shara lajang, nawku hpung hpe zing wa mahka ten hta anhte hpe jaw da lit, nang hpe ngai hpe dat kasa, Hkristu a lam htinglet ya na kasa hku na me jaw tawn da ai re majaw, anhte matut na myit yu na lam gaw, anhte dat kasa ngu hte seng nna, mungkan ga ntsa kaw e, dai ni anhte dat kasa tai ni gaw, Madu na Madu, nambat langai, Madu na Madu, shanhte na shanhte arawng aya ngai gaw dai rai nngai, nga nna, dai ni shanhte na shanhte shagrau hkam la na me e, dat kasa galaw ai n re ngu hpe mu lu ai zawn, anhte wenyi lam hku nna mung, anhte gaw gade dat kasa rai ga ta? Madu Yesu Hkristu a dat kasa, Hkristu a lam hpe htinglet ya dat kasa ni rai ga ai. Rai gaw, nambat lahkawng hta gaw, Rai ngut dat kasa ni gaw, mungkan na dat kasa ni gaw, Madu hkum hpe Madu, mungdan langai kaw dat kasa galaw na, shi na shi sha, lu na sha na kaw na hkawt madi shadaw la lam n nga ma ai. Rai gaw, kadai madi shadaw ya ta? Shi hpe dat dat ai, mungdan kaw na me shi e kam ging nna, dat kasa shara hku na me shatsam dat ai ni shi hpe madi shadaw ma ai. Dai hte maren, ya dai ni, anhte Hkristu a dat kasa tai taw nga ni, anhte a asak hkrung ai hkrun lam hta, nang hte ngai hte tsang ai lam ni nga timung, Karai Kasang maga hku na gaw shi dat da ai, shi a dat kasa ni re ai, gade a dat kasa re ta? Madu Yesu Hkristu a lam htawn na tsun na dat kasa ni rai ga ai majaw, dai Karai Kasang hte anhte hpe lu na sha na kaw na hkawt, ayang ahkak re ni mahkra ten hta mung makawp maga taw nga ngu hpe e, Chyum laika hta, Ehpesu laika daw ba 1 kaji 3, rai nna Hpilipi laika hta mung daw ba 4, anhte kaji 19 ni hti yu yang, ndai lam ni asan sha anhte hpe mu mada hkam la. Rai nna me kanu wa ni langai mi, dat kasa mungdan, dat kasa ni gaw, du ai mungdaw mungdan kaw, dai kaw na mungdan masha n mai sa tai mat ai. Hpa majaw, shi hpe dat dat ai mungdan gaw, dai mungdan na masha hte shi rai taw nga, dai majaw shi jahkring mi sa gan nga ai, dat kasa hku na kam ging na sa nga ai, sa lit la ai mungdan na masha n mai tai ai. Dai hte maren, dai ni anhte mung dinghta mungkan ga ntsa kaw nga pra taw nga ahkying aten lai taw hta, anhte gaw ndai kaw na mungkan masha hte n bung ai, anhte gaw gade dat kasa re ai ta? Hkristu a dat kasa anhte re ai, sumsing hte seng ai ni re ai, dai majaw sumsing hte seng ai masha re ai ngu hpe galoi mung myit dum nna, anhte hpe jaw tawn da ai, Madu Yesu Hkristu a kasha, Madu Yesu Hkristu a dat kasa sakse hkam ai ni anhte rai ga ai ngu hpe, dai bungli ni hpe galaw shaja rai na, anhte hpe dai ni gaw grau grau nna atsam jaw nga ahkying aten ning re daw ni hpe mu mada ai. Rai nna me, mungdan kaw na me dai ni dat kasa ni hpe gaw, laika hte nang hpa baw rai ra ai, kaning rai hkawm sa ra, kaning rai na me dang galaw ra, shamu shamawt ra, ngu na me shanhte hpe matsun ai zawn, dai ni anhte hpe rai sa i nga jang, dai ni tengman ai Karai Kasang a sung htum ai mungga moi gaw, kanu wa ni ga shaka dingsa hkan e gaw nsen hte dai ni na shangun ai. Dai ni na ahkying aten lai taw hta gaw, nang ngai lang taw nga ai Karai Kasang a sung htum ai mungga, ndai hte nang hpe ngai hpe e matsun taw nga ahkying aten lai taw re. Rai nna me dat kasa ni gaw, mungdan langai mi hta e shi sa nga ahkying aten lai taw hta, grai ngan ai na ayak ahkak, jahpoi jahpyak ai, yak hkak jam jau ni hkrum na re, rai timung, dai shi hkrum ai gaw, shi a tinggyeng hku na hkrum ai n re, shi hpe dat dat ai mungdan a gawng malai sat ai ya marang e shi hkrum la ai lam rai taw nga ngu hpe, dai ni anhte mu mada ai, na mung na chye nga ai. Dai hte maren dai ni anhte gaw Madu Yesu a dat kasa ni re ai majaw, anhte galaw ai magam bungli lam ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni amyu myu hku nna jahpoi jahpyak re lam ni mahkra gaw, anhte gaw Hkristu a majaw, anhte nan jahpoi jahpyak hkam taw nga, hkrum taw nga ngu hpe, dai ni anhte myit dum ra ai ga re. Dai majaw gaw, nye majaw, nye matu n re, nye majaw n re, Hkristu a marang e rai nga nngai ngu hpe myit dum ga. Rai nna me, mungdan langai mi kaw dat kasa dat ai wa gaw, tinang a kan bau, kan wang magam bungli a matu sa ai n re, gade a matu sa ta nga jang, shi hpe dat dat ai mungdan a matu gawng malai tai na me, shi sa nga ai, sa shakut ai. Dai hte maren, dai ni anhte ndai shara kaw nga pra taw nga ahkying aten lai taw, nang ngai lu ai ahkaw ahkang, nang ngai lu ai arawng aya, nang ngai lu ai ja gumhpraw ni, anhte la wa mai bawk n rai taw nga, ndai kaw tawn kau da ra, dan re nga gaw nga law laman ahkying aten lai taw hta, dai Karai Kasang a chyeju hpe anhte gaw chye na na me, anhte gaw jahkring mi ndai kaw gan nga, ya nan mungdan kaw na dat dat ai dat kasa ni mung shanhte aten du jang wa na, dai hte maren anhte mung, anhte nga shara ndai n re ngu hpe chye na ra lam ni madi madun ai re. Rai nna, mungdan langai kaw na dat dat ai dat kasa langai mi gaw, anhte Mahkra dai kaw sa wa ai ni gaw, dai mungdan a matu gawng malai tai ai, dai hte maren, anhte mung dai ni nang kaw nga pra taw nga ahkying aten ladaw hta, Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte hku nna, Hkristu a gawng malai tai, Hkristu a lam hpe anhte gaw tsun ai shaga kaw nna hkawt, galaw ai magam bungli kaw nna hkawt, dai Madu Yesu Hkristu a gawng tak kasa ni rai nga ga ngu hpe, shadan dan kasi madun rai nna nga pra ra ngu hpe anhte hpe chye na shangun ai re. Rai nna me e, dai ni mungdan kaw na dat dat ai tak kasa ni a dai ni bungli gaw hpa baw re ta nga sai nga jang e, shanhte matsun ai kata kaw, lahta kaw tinang hpe matsun ai, kanu kawa ni a matsun ai kata kaw, tsawm a madat mara nna, awng dang hkra galaw shakut ra, galaw shakut jang, shi shagrau sha-a hkrum na, dai hte maren, anhte mung dai ni, Karai Kasang a kasha tai, nawku hpung kata kaw shang lawm ai, shi a magam lam kaw shang lawm ai ahkying aten ladaw hta, kadai mung kadai ging ai dan ai, janmau ni shagrau hkrum na ga ai, ngu hpe e, mungga hku nna anhte hpe chye na jaw ai n-gun re ngaw, kanu kawa ni hpang jahtum hku na me e, mungdan kaw na me dat dat ai tak kasa ni gaw, hpyen majan byin sai law nga jang, ndai tak kasa ni hpe dai hku na me n tawn da, kalang lata shanhte dat dat ai mungdan kaw na kalang lata shaga la ai. Dai hte maren, ya dai ni, anhte Hkristu a tak kasa tai taw nga ni, nawku hpung hpe zing la wa mahka, ya mayat tsun ai kaw shalaw lawm ai hte maren, yak ai hkak ai lam amyu myu byin wa ahkying aten ladaw hpe yu ai shaloi, nawku hpung hpe zing la na ahkying aten ladaw, grai grai ngan ni mat wa nga ahkying aten ladaw re majaw, mi na mungdan tak kasa shai shi hpe dat dat ai ni gaw, nga n mai sai, hpyen majan byin sai nga jang, shanhte shaga la ai zawn, dai ni anhte mung, Karai a kasha ni, ndai yak hkak dik ai, n pyaw dik ai shara kaw nna, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga sadi hte maren, shi nga shara galaw ngut ai hte rau, shi nga de anhte hpe woi la, zing la na ngu ai, anhte shalun la na ahkying aten ladaw hpe anhte myit mada la let e, nga pra taw nga ni rai ga majaw, dai na hpungdim hku nna, kanu kawa ni, dai ni nang ngai gaw gade a tak kasa re ta, Madu Yesu Hkristu a tak kasa ni rai ga ai. Mungkan lam hku na pyi kaw naw, tinang hpe dat dat ai mungdan kaw na dat dat ai lam bungli ni hpe, ya mayat anhte yau rau sha n-gun chyawm madat, chyawm la hte maren, ban hte ban, hpan hte hpan hku nna galaw shaja ra zawn, dai ni anhte ntsa hte seng ai, wenyi lam hte seng ai ni htam gaw grau nna, nawku hpung hpe zing la wa na aten ahkying ni magang, Satan wa mung shi a salung sala ni hte bungli dik hkra galaw nga ahkying aten ladaw hta, anhte gade a tak kasa, gade a lam tsun taw nga ga ta? Madu ra ai gaw, Madu Yesu Hkristu shi a lam hpe tsun, shi a magam bungli kaw tsap, shi matsun ai mungga hta anhte hpe aten nga tim nga, manu mana rai na me e, Karai Kasang a magam lam kaw tsap rai nna, tak kasa kaja tai na hpe ra sharawng ai re ai ngu hpe, dai na rau sha anhte myit aru yu rai nna, gaja wa dai ni nang ngai Madu Yesu Hkristu a tak kasa lit jaw tawn da ai gaw, dai ni ngai gade madang hku nna, dai tak kasa bungli hta ap nawng shang lawm lu nga ta? Kaning rai nna, gaja wa nan tak kasa shara kaw n re ai sha, kam mara rai nna asak hkrung ai, Karai Kasang a kasha gaw rai nngai nga nna, kam mara hku nna tinang a matu hkrai sha, dai ni kan bau magam bungli kaw nna hkawt, galaw lu galaw sha lam kaw nna hkawt, myit ai mang ai mahkra hta, dai Madu hte n seng ai hku asak hkrung nga ni ngu hpe e, tak kasa lam hta kang ka ka rai nga ni ngu ai ni hpe matut nna sawn sumru yu ga, ngu nna, ndai mungga hte n-gun jaw dat ai hku rai sai. Yawng Hkristu a jet ai tak kasa tai ga ngu nna hpungdim tawn ai, Karai Kasang shaman. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai na mungga hte garan chyan sukse hkam n-gun jaw ya ai Sara Kpa hte ndam sha ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na kau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.